kami ya Tuhan, untuk segala kasih kebaikan-Mu ya Bapa. Mari kita angkat pujian ini kembali dari awal. Kaulah harapanku, Hidupku dalam-Mu, hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, selamatkan aku, Kau selamatkan hidupku. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Haleluya. Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus. Ku bersyukur padamu. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu Yesus. Ku bersyukur padamu selamanya. Ku bersyukur padamu selamanya. terima kasih Tuhan. Ku bersyukur padamu selamanya. Ya, Selamanya. Selamanya. Terima kasih ya Bapa, terima kasih Yesus. Benar Tuhan, dengan apa kami bisa membalas segala kebaikan-Mu ya Bapa dalam hidup kami ya Tuhan. Kau Allah yang begitu baik ya Bapa, Kau Allah yang tahu segala permasalahan dalam hidup kami ya Tuhan. Namun Kau tidak pernah meninggalkan kami ya Bapa. Kami percaya Tuhan, kasih penyertaan-Mu selalu ada dalam hidup kami ya Tuhan. Kau Allah yang selalu ada ya Bapa dalam hari-hari kami ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Sebelum masuk ke dalam firman Tuhan pada hari ini, kita angkat satu lagi pujian penyembahan bagi Tuhan. Ku tak dapat lupakan kebaikan yang ku terima, pengorbanan-Mu yang mulia jadikan ku berharga. Kau tulus menerima aku apa adanya. Kekuatan kasih-Mu nyata memulihkan hidupku. Kau bukan Tuhan yang melihat rupa, Kau bukan Tuhan yang memandang harta. Hati hamba yang selalu Kau cari, biar Kau temukan di dalamku. Selama ku hidup, ku mau menyembah-Mu, sebab Engkau sangat berarti bagiku.
persembahkan kepadamu, Yesusku. Benar ya Bapa, Tuhan yang melihat setiap isi hati kami ya Tuhan. Mari kita angkat penyembahan ini dari awal. Kita angkat pujian ini kembali ya Bapa. Ku tak dapat lupakan kebaikan yang ku terima, pengorbananmu yang mulia jadikan ku berharga. Kau tulus menerima. Aku apa adanya, kekuatan kasih-Mu nyata memulihkan hidupku. Kau bukan Tuhan yang melihat rupa, Kau bukan Tuhan yang memandang harta. Hati hamba yang selalu Kau cari, biar Kau temukan di dalamku selama ku hidup. Ku mau menyembah-Mu sebab Engkau sangat berarti bagiku. Yang terbaik yang ada padaku, ku persembahkan kepadamu, Tuhan yang melihat rupa. Kau bukan Tuhan yang memandang harta. Hati hamba yang selalu Kau cari, biar Kau temukan di dalamku selama ku hidup. Ku mau menyembah-Mu sebab Engkau sangat berarti bagiku. Yang terbaik yang ada padaku, ku persembahkan kepadamu, Yesusku. Kau yang begitu baik Tuhan. Kami serahkan hati kami. Terima kasih Tuhan. Ja, vielen Dank, Amanda und Billy. Terima kasih Amanda dan Billy. Shalom. Ich freue mich, Shalom. euch heute wieder zur Predigt begrüßen zu können. Shalom, saya senang sekali bisa menyambut saudara-saudari sekalian pada khotbah saya hari ini. Ich hoffe, wenn ich
das nächste Mal predige, dass wir dann wieder in Herd, in Düsseldorf, in unserer Kirche zusammen sind. Ya, saya berharap semoga saat saya berkhotbah di kali yang berikut, kita bisa berkumpul bersama-sama lagi di gereja kita di Düsseldorf Herd. Ja, unser Thema im März lautet ein Place of Power oder ein Ort der Kraft. Tema kita di bulan Maret ini berjudul A Place of Power atau tempat kekuatan atau tempat kuasa. Wie wir schon gehört haben, ist dieser Platz unser Herr Jesus Christus. Seperti yang sudah pernah kita dengar sebelumnya, tempat ini adalah Tuhan kita Yesus Kristus sendiri. An ihn können wir unsere Gebete richten und so lasset uns beten. Kepadanya lah kita bisa mengarahkan doa-doa kita, dan sebab itu mari kita berdoa. Himmlischer Vater, wir danken dir, dass wir uns jederzeit an dich oder deinen Sohn wenden können. Bapa di surga, kami bersyukur bahwa kami bisa datang kepadamu atau kepada putramu setiap saat. Herr Jesus Christus, wir danken dir, dass du uns errettet hast und wir so in dem Glauben an dich Hoffnung haben. Tuhan Yesus Kristus, kami berterima kasih karena Engkau sudah menyelamatkan kami. Dan dengan itu kami beroleh pengharapan di dalam iman kepadamu. Heiliger Geist, gib uns Verständnis für das Wort Gottes und lass uns danach unser Leben führen. Amen. Ya Roh Kudus, berilah kami pengertian tentang firman Tuhan, dan supaya kami hidup seturut dengan firman-Mu. Amin. Bevor ich mit der Predigt beginne, lasset uns gemeinsam unser Glaubensbekenntnis, die Deklaration, sprechen. Sebelum saya memulai khotbah saya, mari kita bersama-sama mengucapkan deklarasi iman kita. Wie immer spreche ich es in Deutsch, aber doch wer will, kann das auch in Bahasa Indonesia tun. Seperti biasa, saya akan mengucapkannya dalam bahasa Jerman, tetapi siapa yang mau, boleh juga mengucapkannya dalam bahasa Indonesia. 1, 2, 3. Das sind gute Nachrichten. Ich bin durch Gottes Gnade gerettet, nicht durch meine Werke. Ich bin berechtigt, geändert und durch ihn gesegnet, weil ich nach seinem Vorsatz berufen bin. Gemeinsam leben wir zu Gottes Ehre. Menschen sind unsere Mission. Gemeinsamkeit mit Gott macht Jünger. Amen. Amin. Meine Ausführungen habe ich überschrieben mit Sein Name bringt Leben. Saya memberi judul renungan saya hari ini, namanya membawa kehidupan. Wir sprechen heute weiter in der Apostelgeschichte und das Kapitel ist überschrieben mit die Rede des Petrus auf dem Tempelplatz. Ya, hari ini kita mau berbicara lebih lanjut di dalam Kisah Para Rasul, dan pasalnya berjudul Perkataan Petrus di Serambi Bait Suci. Im Altikap ist das Predigt von Petrus in der Halle des Salomon. Atau di dalam Alkitab Bahasa Indonesia, Khotbah Petrus di Serambi Salomo. Ich benutze dieses Mal die Einheitsübersetzung der Bibel durch die Bischöfe aus Deutschland, Österreich, der Schweiz und Luxemburg aus dem Jahr 2000. Kali ini saya menggunakan Alkitab terjemahan gabungan oleh para uskup dari Jerman, Austria, Swiss, dan Luxemburg dari tahun 2000. Gerade hatte Petrus einen bettelnden Gelähmten geheilt, sodass dieser wieder gehen konnte. Petrus baru saja menyembuhkan orang lumpuh yang meminta sedekah,
sehingga orang ini dapat berjalan kembali. Pastor Erna Iskander hat in der letzten Woche darüber gepredigt mit dem Thema Sein Name bringt Wunder. Minggu lalu, Pastor Erna Iskandar membawakan khotbah yang berjudul Namanya Membawa Mujizat. Petrus heilte mit den Worten, Silber und Gold besitze ich nicht, doch was ich habe, das gebe ich dir. Im Namen von Jesu Christi des Nazareas, geh umher. Emas dan perak tidak ada padaku, tetapi apa yang kupunyai, kuberikan kepadamu. Demi nama Yesus Kristus, orang Nazaret itu, berjalanlah. Und alle Leute, die das sahen, waren voll Verwunderung und Staunen. Dan semua orang yang melihat kejadian itu, takjub dan terheran-heran. Sie hatten ein Wunder erlebt, denn sie kannten den Gelähmten schon lange Zeit. Mereka menyaksikan suatu mujizat, karena mereka mengenal orang lumpuh itu sudah sejak lama. Lesen wir nun weiter aus der Apostelgeschichte, Kapitel 3, die Verse 11 und 12. Kita mau baca sekarang dari Kisah Para Rasul pasal 3 ayat 11 dan 12. Da der Geheilte, sich Petrus und Johannes anschloss, lief das ganze Volk bei ihm in der sogenannten Halle Salomons zusammen, außer sich vor Staunen. Als Petrus das sah, wandte er sich an das Volk. Israeliten, was wundert ihr euch darüber? Was starrt ihr uns an, als hätten wir aus eigener Kraft oder Frömmigkeit bewirkt, dass dieser gehen kann? Tja, für die Leute, die dabei waren und sahen, dass der Gelähmte nach den Worten von Petrus wieder laufen konnte, war das ein unfassbares Wunder. Ya, jadi bagi orang-orang yang hadir saat itu dan melihat bahwa orang lumpuh dapat berjalan kembali setelah perkataan Petrus, hal itu adalah suatu mujizat yang luar biasa. Sie fragten sich, woher hat dieser Petrus die Kraft und die Macht, solche Wunder zu tun? Mereka bertanya-tanya, dari mana si Petrus ini mendapatkan kuasa atau kekuatan untuk melakukan mujizat seperti itu? Aber Petrus gab ihnen gleich eine Antwort, dass nicht er oder Johannes die Kraft haben, solches zu tun. Tetapi Petrus segera menjawab mereka, bahwa baik dirinya maupun Yohanes tidak memiliki kuasa untuk melakukan hal itu. So sagte er in den Versen 13 bis 16, woher die Heilung kam. Kemudian dia mengatakan dalam ayat 13 sampai 16, dari mana asal kesembuhan itu. Der Gott Abrahams, Isaaks und Jakobs, der Gott unserer Väter, hat seinen Knecht Jesus verherrlicht, den ihr verraten und vor Pilatus verleugnet habt, obwohl dieser entschieden hatte, ihn freizulassen. Ihr aber habt den Heiligen und Gerechten verleugnet und die Freilassung eines Mörders gefordert. Der Urheber des Lebens, den Urheber des Lebens habt ihr getötet, aber Gott hat ihn von den Toten auferweckt. Dafür sind wir Zeugen. Und weil er, der Gelähmte, an seinen Namen geglaubt hat, hat dieser Name den Mann hier, den ihr seht und kennt, zu Kräften gebracht. Der Glaube, der durch ihn kommt, hat ihn vor euer aller Augen die volle Gesundheit geschenkt. Ja, Petrus stellt hier klar, dass die Heilung nicht durch ihn, sondern durch die Kraft des Namens Jesu
geschehen ist. Petrus menjelaskan di sini bahwa kesembuhan itu terjadi bukan melalui dirinya, tetapi melalui kuasa dari nama Yesus. Dabei zeigte er aber auch auf, dass die Israeliten Jesus verraten und verleugnet hatten. Tetapi dia juga mengatakan bahwa orang Israel telah menyerahkan dan menolak Yesus. Er spricht sogar hart aus, dass sie ihn getötet haben. Dia bahkan berbicara dengan gamblang bahwa mereka telah membunuh Yesus. Aber er vergisst auch nicht zu erwähnen, dass Jesus durch den Gott der Israeliten wieder zum Leben von den Toten auferweckt wurde. Tetapi dia juga tidak lupa menyebutkan bahwa Yesus sudah dibangkitkan oleh Allah Israel dari antara orang mati. Der Glaube an den Namen Jesu hat den Gelähmten geheilt. Iman kepada nama Yesus telah menyembuhkan orang yang lumpuh itu. So frage ich euch, können Wunder im Namen von Jesus geschehen? Sekarang saya bertanya kepada kalian, apakah mujizat dapat terjadi dalam nama Yesus? Reicht es aus, dass man nur im Namen von Jesus bitten muss und es werden Wunder geschehen? Apakah cukup hanya dengan meminta dalam nama Yesus dan mujizat akan terjadi? Ja, wenn das so einfach wäre, könnte man alle Sorgen und Wünschen in einem Gebet an Gott im Namen von Jesus aussprechen und alles würde sofort und zur vollen Zufriedenheit erfüllt. Kalau saja semudah itu, seseorang bisa mengungkapkan semua masalah dan keinginannya dalam satu doa saja kepada Tuhan dalam nama Yesus, dan semuanya akan segera terpenuhi dengan sangat memuaskan. Aber der Name Jesus ist kein Zauber, keine magischen Worte, um Gebete zu beantworten. Der Name Jesu ist die Quelle des Lebens, der Kraft und der Erleichterung, die in einer vertrauensvollen Beziehung erlangt wird. Eine Macht, die nicht von der Kenntnis seiner Person getrennt werden kann. Ja, ist es also falsch, an Wunder zu glauben? Jadi, apakah salah untuk percaya kepada mujizat? Nein, aber der Name Jesus ist mehr als das. Tidak, tetapi nama Yesus lebih dari itu. Beim Glauben an Jesus geht es nicht darum, dies oder das durch unser Gebet zu erhalten. Iman kepada Yesus bukanlah tentang mendapatkan ini atau itu melalui doa-doa kita. Wenn unser Glaube groß ist, werden auch unsere Gebete gehört. Kalau iman kita besar, maka doa-doa kita juga akan dijawab. Doch Gott bestimmt die Zeit, wann und wie die Gebete erhört werden. Tetapi Tuhanlah yang menentukan waktunya, kapan dan bagaimana doa-doa kita dijawab. Wenn aber unser Glaube nur klein und schwach ist, dann werden unsere Gebete nicht erhört. Tetapi kalau iman kita hanya kecil saja dan lemah, maka doa-doa kita tidak akan dijawab. Der Glaube an seinen Namen ist mehr als nur ein flehentliches Wort. Iman kepada namanya adalah lebih dari sekedar kata-kata permohonan. Der Glaube an Jesus muss in allen Aspekten unseres Lebens ausstrahlen. Iman kepada Yesus harus terpancar dalam semua aspek kehidupan kita. Es braucht mehr als nur an den Namen zu glauben. Dibutuhkan lebih dari cuman sekadar percaya kepada namanya. Denn auch Satan und seine Dämonen glauben an den Namen. Doch
Da hört es auch schon auf. Karena setan dan iblis-iblis juga percaya kepada nama itu, tetapi hanya berhenti sampai di situ saja. Dadurch unterscheiden wir Starkgläubigen uns von ihnen. Hal inilah yang membuat kita berbeda. Kita orang-orang percaya berbeda dari mereka. Der Name ist in der Lage, außergewöhnliche Wunder zu vollbringen. Nama Yesus mampu mengadakan mujizat yang luar biasa. Glaubt ihr, dass auch heute noch Wunder durch den Namen von Jesus geschehen? Percayakah kalian bahwa mujizat masih terjadi hari-hari ini melalui nama Yesus? Ich möchte euch heute einen Song vorspielen, der das bejaht. Saya mau memutarkan sebuah lagu untuk kalian yang menegaskan tentang hal ini. Viele Menschen fragen, was ist schuld daran? Warum kommt das Glück nicht zu mir? Fangen mit dem Leben viel zu wenig an. Dabei steht das Glück schon vor der Tür. Wunder gibt es immer wieder, heute oder morgen können sie geschehen. Wunder gibt es immer wieder, wenn sie dir begegnen, musst du sie auch sehen. Viele Menschen suchen jeden Tag aufs Neue jemand, der sein Herz ihnen gibt. Und wenn sie schon glauben, er kommt nie vorbei, finden sie den einen, der sie liebt. Wunder gibt es immer wieder, heute oder morgen können sie geschehen. Wunder gibt es immer wieder, wenn sie dir begegnen, musst du sie auch sehen. Wunder gibt es immer wieder, heute oder morgen können sie geschehen. Wunder gibt es immer wieder, wenn sie dir begegnen, musst du sie auch Ja, Wunder gibt es immer wieder, sang gerade Katja Epstein, eine erfolgreiche deutsche Sängerin in den Jahren 1970, 1980. Ya, mujizat terjadi dari waktu ke waktu.
Begitu baru dinyanyikan oleh Katja Epstein, seorang penyanyi Jerman yang terkenal di tahun 1970 sampai 1980. Wenn einige den Text nicht ganz verstanden haben, hier noch einmal der Text, den sie sang. Kalau mungkin ada yang tidak begitu mengerti lirik yang dia nyanyikan, berikut liriknya sekali lagi. Viele Menschen fragen, was ist schuld daran? Warum kommt das Glück nicht zu mir? Banyak orang bertanya, di manakah letak kesalahannya? Mengapa kebahagiaan itu tidak datang kepada saya? Man könnte auch sagen, warum kommt ein Wunder nicht zu mir? Orang juga bisa mengatakan, mengapa mujizat tidak datang kepada saya? Die Sängerin gibt in der nächsten Zeile schon die Antwort. Penyanyi ini sudah memberikan jawabannya di baris berikutnya. Sie fangen mit dem Leben viel zu wenig an. Dabei steht das Wunder schon vor der Tür. Mereka tidak menggunakan kesempatan-kesempatan dalam hidup mereka. Sementara mujizat sebenarnya sudah di ambang pintu. Diese Menschen leben in den Tag hinein, ohne richtig an Gott zu glauben. Orang-orang ini hidup dari hari ke hari tanpa benar-benar percaya kepada Tuhan. Dabei steht Gott vor der Tür und wartet darauf, dass sie die Tür aufmachen und so Gott in ihr Leben kommen kann, um Wunder zu vollbringen. Sementara Tuhan sudah berdiri di depan pintu dan menunggu mereka untuk membukakan pintu, sehingga dia bisa masuk ke dalam hidup mereka dan mengadakan mujizat. Die Sängerin ermuntert im Refrain, dass diese Menschen nicht aufgeben sollen. Kemudian penyanyi ini di bagian refrain dari lagunya mendorong supaya orang-orang ini tidak menyerah. Wunder gibt es immer wieder, heute oder morgen können sie geschehen. Wunder gibt es immer wieder, wenn sie dir begegnen, musst du sie auch sehen. Mujizat masih terjadi dari waktu ke waktu. Hari ini atau besok itu bisa saja terjadi. Mujizat terjadi dari waktu ke waktu. Kalau mujizat itu terjadi kepadamu, kamu juga harus mengenalinya. Das heißt, das Wunder der Liebe Gottes geschieht immer wieder. Die Menschen müssen sie nur als eine Kraft von Jesus für sich aufnehmen. Artinya, mujizat kasih Tuhan masih terjadi dari waktu ke waktu. Manusia hanya harus menerimanya sebagai kuasa dari Yesus bagi diri mereka. In der zweiten Strophe weist die Sängerin darauf hin, dass da jemand auf sie wartet. Dalam bait yang kedua, sang penyanyi menyebutkan bahwa ada seseorang yang menunggunya. Viele Menschen suchen jeden Tag aufs Neue jemanden, der sein Herz ihnen gibt. Banyak orang setiap harinya mencari seseorang yang akan memberikan hatinya buat mereka. Gott wartet immer darauf, dass die Menschen ihn annehmen und er ihnen seine Liebe und Gnade geben kann. Tuhan selalu menanti manusia untuk menerima dia, supaya dia dapat memberikan kasih dan karunia-Nya buat mereka. Und weiter sagen die Sängerin zum Schluss, und wenn sie schon glauben, er kommt nie vorbei, finden sie den einen, der sie liebt. Dan kemudian sang penyanyi di akhir lagu bernyanyi, dan ketika mereka sudah yakin bahwa seseorang ini tidak akan pernah datang, mereka menemukan dia yang mengasihi mereka. Gott gibt nicht auf, bis er das Herz findet, das ihn liebt. Tuhan tidak pernah menyerah sampai ia menemukan hati yang mengasihi dia. Natürlich hat die Sängerin von einem Menschen gesungen, der einen Partner sucht. Tentu saja penyanyi ini sebenarnya menyanyi tentang seorang yang sedang mencari jodohnya. Aber
Ich finde, dass dieser Text auch für die Suche nach der Verbindung zu Gott stehen kann. Tetapi menurut saya, lirik ini juga bisa berarti pencarian hubungan dengan Tuhan. Ich frage euch, ist es falsch, auch heute noch an Wunder im Namen Jesu zu glauben? Saya bertanya kepada kalian, apakah salah untuk masih percaya kepada mujizat dalam nama Yesus hari-hari ini? Nein, aber der Name Jesu ist mehr. Tidak, tetapi nama Yesus lebih daripada itu. Der Name Jesu ist zwar in der Lage, außergewöhnliche Wunder zu vollbringen, aber die größte Kraft, die in seinem Namen steckt, ist nicht das, was außerhalb von uns erscheint. Nama Yesus memang mampu untuk mengadakan mujizat yang luar biasa. Tetapi kuasa terbesar yang ada dalam namanya bukanlah apa yang terjadi di luar diri kita, Sondern was durch diese Kraft in uns geschieht. melainkan apa yang terjadi melalui kuasa ini di dalam kita. Die Kraft in seinem Namen verändert das menschliche Leben von innen heraus, wenn wir wirklich an seinen Namen und die Person Jesu glauben. Kuasa di dalam namanya mengubah hidup manusia dari dalam keluar ketika kita benar-benar percaya pada namanya dan pada pribadi Yesus. Der Name Jesu bringt wahres Leben. Nama Yesus membawa kehidupan sejati. Jesus selbst sagt in Johannes Kapitel 11, Vers 25. Yesus sendiri berkata di dalam Yohanes pasal 11 ayat ke-25, Ich bin die Auferstehung und das Leben. Wer an mich glaubt, wird leben, auch wenn er stirbt. Auch wenn Jesus am Kreuz starb. Doch weil das Leben ihm gehört, hat er die Macht, ihn wiederzubeleben. walaupun Yesus mati di kayu salib, tetapi karena dia adalah pemilik kehidupan, dia berkuasa untuk menghidupkan dirinya kembali. Leben ist etwas, was Gott selbst erschaffen hat. Und das kann er auch wieder erhalten. Kehidupan adalah sesuatu yang diciptakan oleh Tuhan sendiri, dan dia juga dapat memperolehnya kembali. Die Kraft, die im Namen Jesu liegt, hält uns lebendig, auch wenn die Welt anderes sagt. Kuasa yang ada di dalam nama Yesus membuat kita tetap hidup, bahkan ketika dunia berkata lain. Seine Macht wird uns dazu bringen, immer die Hoffnung und die Vorhersehung zu sehen, die in ihm ist. Kuasanya akan memampukan kita untuk selalu melihat pengharapan dan pemeliharaan yang ada di dalam Dia. Wir müssen wissen, Kita perlu tahu dass Wunder ein Mittel sind, das Gott benutzt, um unseren Glauben aufzubauen und kein Maß für die Macht, die in seinem Namen liegt. Ja, kommen wir zurück zu Petrus' Rede an die Israeliten auf dem Tempelplatz. kita kembali ke khotbah Petrus kepada orang Israel di Serambi Salomo. Lesen wir aus der Apostelgeschichte die Verse 17 bis 20. Kita baca dari Kisah Para Rasul pasal 3 ayat 17 sampai 20. Nun, Brüder, ich weiß, ihr habt aus Unwissenheit gehandelt, ebenso wie eure Führer. Gott hat aber auf diese Weise erfüllt, was er durch den Mund aller Propheten im Voraus verkündigt hat, dass sein Messias leiden werde. Also kehrt um und tut Buße, damit eure Sünden getilgt werden und der Herr Zeiten des Aufatmens kommen lässt und Jesus sendet als den für euch bestimmten Messias.
Nachdem Petrus zuvor den Israeliten vorgeworfen hat, Jesus verraten, verleugnet und getötet zu haben, schwächt er nun seine Worte ab. Setelah Petrus sebelumnya menuduh orang Israel telah menyerahkan, menolak, dan membunuh Yesus, dia kemudian melembutkan kata-katanya. Er erklärt ihnen, dass alles aus ihrer und ihrer Führer Unwissenheit geschehen ist. Dia menjelaskan kepada mereka bahwa semua itu berasal dari ketidaktahuan mereka dan pemimpin-pemimpin mereka. Doch er weist auch auf die Schriften hin, dass der Messias leiden musste, wie es die Propheten vorausgesagt haben. Tetapi dia juga merujuk kepada kitab suci bahwa Mesias harus menderita, seperti yang sudah dinubuatkan oleh para nabi. Er rief sie auf, umzukehren und Buße zu tun, um die Verheißung zu erlangen. Dia menyerukan kepada mereka untuk sadar dan bertobat, supaya mereka bisa menerima janji itu. Dieses gilt natürlich auch für alle Menschen in der heutigen Zeit. Hal ini juga tentu saja berlaku untuk semua orang di zaman sekarang. Lasst uns mit Jesus Christus, unserem Herrn, leben und ihm in uns aufnehmen und in ihm zu sein. Marilah kita hidup bersama-sama dengan Tuhan kita Yesus Kristus, menerima Dia di dalam kita, dan kita berada di dalam Dia. Wir benutzen in unserem christlichen Leben sehr oft den Namen von Jesus in unseren Gebeten und Bitten. Dalam kehidupan kekristenan kita, seringkali kita memakai nama Yesus di dalam doa dan permohonan kita. Doch wir sollten daran denken, Tetapi kita harus ingat, verwendet nicht nur seinen Namen, um zu bitten, sondern bringt die Kraft in seinem Namen zum Ausdruck, treu zu bleiben. Geht in das Leben, das es gibt. Ein Leben, das die Welt nicht schlagen kann. Nun frage ich euch, habt ihr auch schon die Kraft von Jesus in eurem Leben gespürt? sekarang saya mau bertanya kepada kalian, apakah kalian juga sudah pernah merasakan kuasa Yesus dalam hidup kalian? Habt ihr auch schon mal ein Wunder im Namen von Jesus Christus erlebt? Apakah kalian sudah pernah mengalami mujizat dalam nama Yesus? Ich glaube, wenn wir heute in der Kirche wären, würden einige von euch ein Zeugnis dafür ablegen können. Ya, saya yakin kalau kita hari ini berada di dalam gedung gereja, pasti beberapa dari kalian bisa memberikan kesaksian mengenai hal itu. So werde ich euch ein Zeugnis geben, wie der Name von Jesus Leben gebracht hat. Karena itu, sekarang saya mau memberikan kesaksian bagaimana nama Yesus sudah membawa kehidupan. Eine Freundin bat vor einigen Jahren meine Frau und mich, für ihre Nichte zu beten, die nach einem Australienurlaub schwer erkrankte. Beberapa tahun yang lalu, seorang teman meminta kepada saya dan istri saya untuk berdoa bagi keponakannya yang sakit keras setelah pulang liburan dari Australia. Das 11-jährige Mädchen lag in Bandung mit schwerem Fieber im Krankenhaus und verlor viel Gewicht. Gadis berusia 11 tahun ini dirawat di rumah sakit di Bandung karena demam tinggi dan juga telah kehilangan banyak berat badan. Die Ärzte fanden nicht die Ursache und befürchteten, dass sie kaum helfen können. Dokter-dokter tidak berhasil menemukan penyebabnya dan khawatir kalau mereka tidak dapat menolongnya. So beteten wir damals im Namen von unseres Herrn Jesus Christus noch im Kindergarten in Herd für die Gesundheit des Mädchens.
Karena itu kami berdoa bersama-sama di dalam nama Yesus. Waktu itu masih di gedung TK di Hert untuk kesembuhan si gadis ini. Ich glaube, wir waren damals zusammen mit Eva Weber, Diana Lieber, Janti Malima und auch, ich glaube, Juli war auch dabei. Kalau tidak salah, waktu itu kami ditemani oleh Eva Weber, Diana Lieber, Yanti Malimar, dan kalau tidak salah, Yuli juga di situ. Ein paar Tage später erzählte unsere Freundin, dass während wir gebetet haben, ein Arzt zu der Mutter des Mädchens kam. Beberapa hari sesudahnya, teman kami ini bercerita bahwa pada waktu kami berdoa, seorang dokter datang kepada ibu dari gadis ini. Er sagte, sie sollte das Mädchen besser nach Singapur bringen, da sie sonst in Bandung sterben würde. Dia berkata bahwa si ibu sebaiknya membawa gadis ini ke Singapura, karena kalau tidak, dia bisa meninggal di Bandung. Die Mutter brachte noch am selben Tag das Mädchen dorthin. Ibunya kemudian membawa gadis itu pada hari itu juga ke Singapura. Nach 14 Tagen in Singapur konnte das Mädchen gesund nach Hause kommen. Setelah 14 hari di Singapura, gadis itu pulang kembali ke rumah dengan sehat. Wir glauben, das Bitten im Namen von Jesus hat das Mädchen wieder zum Leben gebracht. Kami percaya bahwa permohonan dalam nama Yesuslah yang telah menghidupkan kembali gadis itu. Die Gemeinschaft mit Gott und der Glaube an seine Kraft hat hier gewirkt und geholfen. Persekutuan dengan Tuhan dan keyakinan akan kuasanya sudah bekerja dan menolong di dalam perkara ini. Deshalb sollten wir heute lernen, dass die Macht, die im Namen Jesus liegt, weit größer ist, als nur ein Wundertäter zu sein. Karena itu kita harus belajar pada hari ini bahwa kuasa yang ada di dalam nama Yesus jauh lebih besar daripada sekedar menjadi pembuat mujizat. Die Kraft des Namens Jesu kann nicht genutzt werden, wenn man abseits der Gemeinschaft mit Gott lebt. Kuasa nama Yesus tidak dapat digunakan kalau seseorang hidup terpisah dari persekutuan dengan Tuhan. Es muss ein Verhältnis des Vertrauens und der Hingabe an die Person Jesu geschehen, damit die Kraft zum Leben führen kann. Harus ada hubungan kepercayaan dan penyerahan diri kepada pribadi Yesus, sehingga kuasa itu dapat menuntun kepada kehidupan. Diese Kraft wird real, wenn wir persönlich zuerst glauben und uns seiner Autorität unterwerfen und seine Person als Gott in unserem Leben respektieren. Kuasa ini akan menjadi nyata ketika kita secara pribadi percaya terlebih dahulu, tunduk pada otoritasnya, dan menghormati pribadinya sebagai Tuhan di dalam kehidupan kita. Drücken wir deshalb die Kraft des Namens Jesu in unserem Leben aus, um Hoffnung aufzuzeigen. Oleh sebab itu, mari kita nyatakan kuasa nama Yesus dalam kehidupan kita untuk menunjukkan pengharapan. Die Kraft, die in seinem Namen ist, hilft uns, indem sie uns Stärke gibt, auch wenn wir durch schwierige Zeiten gehen müssen. Kuasa yang ada di dalam namanya menolong kita dengan memberikan kita kekuatan, bahkan ketika kita harus melewati masa-masa yang sulit. Der Name Jesu, der Leben bringt, ist in uns, formt unseren Glauben, stellt uns von innen wieder her und sorgt in allen Lebenslagen treu für uns. Nama Yesus yang membawa kehidupan itu ada di dalam kita, membentuk iman kita, memulihkan kita dari dalam, dan dengan setia menjaga kita dalam segala situasi. Deshalb merken wir uns, Karena itu kita mau mengingat, in seinem Namen liegt Kraft, uns zu helfen. Vielleicht
auf unerwartete Weise oder in überraschender Form, aber immer zuverlässig und zu einem hoffnungsvollen Stärke führen. Ja, mein Lieben, und der Friede Gottes, der höher ist als alle Vernunft, bewahre unsere Herzen und Sinne in unserem Herrn Jesus Christus. Halleluja. Amen. Dan damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Haleluya. Amin. Wir wollen beten. Mari kita berdoa. Himmlischer Vater, wir danken dir für deine Liebe und dass du uns erwählt hast. Bapa di surga, kami bersyukur untuk kasih-Mu dan karena Engkau telah memilih kami. Schenke uns ein neues, starkes Vertrauen in deinen richtigen Zeitplan für uns und die Welt. Berilah kami keyakinan yang baru dan yang kuat atas rencana-Mu untuk kami dan dunia ini. Herr Jesus Christus, wir danken dir, dass du uns so gut kennst. Tuhan Yesus Kristus, kami berterima kasih bahwa Engkau mengenal kami begitu dalam. Nimm jedes Gebet und jeden Wunsch von uns ernst. Anggaplah serius setiap doa dan setiap permohonan dari kami. Heiliger Geist, hilf uns zu glauben, dass kein einziger Mensch übersehen wird und alle Gebete gehört werden. Ya Roh Kudus, tolong kami untuk percaya bahwa tidak ada orang yang terlupakan dan semua doa akan didengar. Lass uns erkennen, welche Kraft und Macht im Namen und in der Person Jesu wirken kann. Biarkan kami melihat kuasa dan kekuatan apa yang dapat bekerja dalam nama dan pribadi Yesus. Herr Jesus Christus, manchmal verstehen wir die Situation in unserem Leben nicht, doch gib uns Kraft, mit ihnen fertig zu werden. Tuhan Yesus Kristus, terkadang kami tidak memahami situasi dalam hidup kami, tetapi berilah kami kekuatan untuk menghadapinya. Lass uns dann das Wunder der Errettung erleben. Biarlah kami mengalami mujizat penyelamatan. Himmlischer Vater, hilf uns bei der Bekämpfung der Pandemie des Virus Covid-19, damit es bald ein Ende gibt. Bapa di surga, bantulah kami melawan pandemi virus COVID-19 ini, supaya dapat segera berakhir. Lass die Mächtigen in Russland zur Einsicht kommen, dass Krieg keine Lösung von Problemen ist. Sadarkanlah juga kiranya penguasa-penguasa di Rusia bahwa perang bukanlah jalan keluar dari masalah-masalah yang ada. Hilf der geschundenen Bevölkerung in der Ukraine und gib den Menschen Hoffnung. Bantulah juga penduduk yang tertindas di Ukraina dan berilah pengharapan kepada orang-orang. Lass alle Verletzten und Verwundeten wieder gesund werden und alle wieder im Frieden leben können. Sembuhkanlah kiranya semua orang yang terluka dan cedera, dan biarlah semua orang dapat hidup bersama lagi dengan damai. Nimm unsere Opfergaben dankend an und vervielfältige sie, damit wir dein Wort der Liebe und des Friedens zu den Menschen bringen können. Terimalah persembahan syukur kami dan perbanyaklah itu, supaya kami dapat membawa firman-Mu tentang kasih dan kedamaian kepada banyak orang. Segne alle, die mit frohem Herzen geben und unterstützen. Berkatilah semua yang dengan sukacita memberi dan mendukung. Herr Jesus Christus, zeige uns, wie dein Namen Leben bringt. Tuhan Yesus Kristus, tunjukkanlah kepada kami bagaimana nama-Mu membawa kehidupan. Danke, Herr. Im Namen von Jesus Christus. Halleluja. Amen. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Amin. I sing praises to your name.